Lara, ne yapıyorsun kızım odanda? Oynuyorum anne. Harikasın. Kendi kendine oynamanı çok seviyorum. Ponilerinle mi oynuyorsun? Evet anne. Bir de Barbie ile. Barbie'nin kıyafetlerini nerede çıkarmışsın galiba? Anne bunun kıyafeti yok ki. Vardı, nerede? Yok. Allah Allah. Kıyafeti var sadece kızgın kıyafeti. Kızgın Bilmem. Barbie var biliyor musun? Akşama seninle oynayalım mı? Ne oynayalım? Barbie. Barbie mi oynayalım? Tamam, olur, oynarız. Ama bunun kıyafeti yok. Bununla oynamayalım bence. Başka bir şeyle mi oynayalım? Tamam bebeğim. Akşam evcilik oynayabiliriz istersen. Ne dersin? İsteyelim. Güzel olur değil mi? Ama ben unicornları bazen beğeniyorum bazen beğenmiyorum. Neden? Çünkü Neden unicorn beğenmiyorsun? artık benim Ama senin smart baksana, destiydi. burada bir sürü unicorn köşen var. Şunlara bak. Hepsi. Anne ben ne yaptım? Daha bir sürü vardı. Nerede bu unicornların? Merhaba, şunları gördünüz Bana mü? sığmıyor bir yerden. Sığmıyor mu? Anne ben ne yaptım? Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Anne deprem. Sallanıyor Lara. İyi misin? İyiyim. Korkuyor musun? Evet anne. Deprem. Deprem, evet. Sakin olacağız. Ne yapıyorduk hemen? Mobilyaların arasına. Evet, şurası iyi. Bak Lara. Lara, hemen şurayı boşaltalım. Hemen oraya. Evet kızım. Korkma. Evet kızım. Hemen ne yapıyorduk? Yaşam üçgeni. Bitiyor galiba. Bitiyor, evet. Hemen eğil ellerini. Harikasın. Harikasın Çilek. Evet. Evet arkadaşlar, deprem anında hemen eğer evdeysek ya da okuldaysak, herhangi bir mobilyalı alan varsa kendimizi yaşam üçgeni oluşturuyoruz. Bakın Lara da çok güzel yaptı. Depremde bitti, değil mi? Endişelenmiyoruz. Harikaydın Lara'cığım bu tatbikatta gerçekten. Sonra ne yapıyoruz? Kalkıyoruz. Evet, sakince ayağa kalkıyoruz. Peki asansöre binilir mi depremde? Evet. Emin misin? Bence binilmez, değil mi? Binelim. Hayır. Arkadaşlar, asansörler çok tehlikeli. Bilmiyoruz, değil mi Çileğim? Evet. Evet. Yürüyerek hızla binayı terk edeceğiz. Evet merdivenden çıkalım sudan. Çıkalım, değil mi? Deprem çantamız hazır mı acaba? Lara'nın deprem çantası, gösterir misin? Evet, böyle bir çantamız. İçine neler koyacağız Lara? Neler var, neler olmalı? Su koyacağız. Evet. Meyve koyacağız. Evet. Başka? Acı cubur koyacağız. Abur cubur. Evet. Biraz bize enerji veren kuru yemiş, bisküvi koyabiliriz, değil mi? Koyduk Sonra zaten. arkadaşlar bir düdük, el feneri, sonra sıcak tutan kıyafetler koymalıyız. Çantanı gösterir misin Çileğim bir daha? Evet. Lütfen herkes evde deprem çantasını bir an önce hazırlasın. İçine gıda ve kıyafet koymayı ve hatta ilaç, değil mi? Ağrı kesici, yara bantları koymalıyız. Değil mi kızım? Sudan buna bakmalıyız. Elektrikleri kesmeliyiz. Evet, elektrikleri de kapatmalıyız. Hadi. Doğru söylüyorsun. Doğalgazı da kapatmalıyız. Evet arkadaşlar sudan geldik. Nereye geldik? Ne yapacağız biz şimdi? Elektrikleri keseceğiz hepsini. Evet, elektrikleri deprem Ama bittikten hepsini sonra kessek? sakin bir şekilde evden çıkmadan eğer vaktimiz varsa elektrikleri kapatıyoruz, değil mi Çileğim? Ve doğalgazı da. Değil mi? Şu anda bu odam görünüyor, balkon görünüyor. Tamam mı? Deprem çantanızı hazırlamayı sakın unutmayın. Sakın. Ve ne olsun? Sakin olsun, değil mi arkadaşlarımız? Sakin olalım ama tedbirlerimizi de almayı sakın unutmayalım, değil mi? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Evet, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.